Buenas tardes, bienvenidos. Hoy les hablaremos acerca del informe de investigación acerca de la implementación de las 5 S en la carpintería Pérez. Nos vamos a enfocar principalmente en lo que es la metodología. Nosotros somos estudiantes del Instituto Tecnológico de Querétaro, Unidad Pinal de Amoles. Pertenecemos al grupo P4H, somos de la carrera Ingeniería Industrial. Mi nombre es José Daniel Aguillón Olvera y bueno, como inducción tenemos una frase de Sakichi Toyoda que nos dice: buenos pensamientos, buenos productos. Bajo esta frase y bajo este lema trabajamos nuestro proyecto. A continuación se da a conocer el índice de lo que se estará viendo durante esta presentación. Trabajamos una introducción principalmente, objetivos, donde se menciona objetivo general y específico, el desarrollo de la metodología, análisis de resultados, conclusión y referencias. Y como introducción de esta presentación, bueno, tenemos que se desarrollará un informe de investigación acerca de la aplicación de las 5 S dentro de la carpintería Pérez en el municipio de Pinal de Amoles como una herramienta que busca mejorar sus procesos. Como ya lo dije anteriormente, se mencionan los objetivos, también el desarrollo de la metodología y al final también se menciona el análisis final acerca si hubo mejora o no, o si se cumplió la hipótesis. Como objetivos tenemos el objetivo general, el cual nos dice que es implementar condiciones de orden, higiene y seguridad mediante la filosofía de las 5 S en la carpintería Pérez en el municipio de Pinal de Amoles con la finalidad de mejorar el proceso de producción. Tenemos dentro de objetivos específicos 6, de los cuales el primero, se relaciona con examinar el área total de la carpintería para darnos una idea de aquellas deficiencias donde se debe aplicar 5 S y hacer un diagnóstico general. Después de ello se desarrollan las 5 S como tal, en el cual a través de una serie de estrategias se busca alcanzarlos. Tenemos el primero, que es examinar el área total; segundo, clasificar; tercero, ordenar; cuarto, limpiar; 5, normalizar; y sexto, disciplinar. Mi nombre es Blanca Olaf Villeda y a continuación les explicaré parte de la metodología realizada para aplicar las 5 S. El primer objetivo es examinar el área total de la carpintería para realizar un diagnóstico de las condiciones actuales de trabajo. En la primera visita realizada para examinar a detalle la carpintería Pérez se observa que hay una gran cantidad de objetos que no son útiles o necesarios para la elaboración de muebles. Hay materia prima que ya no sirve o está defectuosa, pero aún así la conservan en el área de trabajo. La existencia de elementos innecesarios retrasa la localización de materia prima y herramientas indispensables para la elaboración de muebles, pero sobre todo ocupan espacio que puede ser utilizado para hacer una distribución adecuada del área de trabajo. En la primera imagen se puede observar una bicicleta que prácticamente no tiene relación alguna con las tareas que se tienen que realizar para la elaboración de un mueble. En la imagen de en medio observamos que en la mesa improvisada de trabajo donde se realizan cortes se encuentran herramientas que pertenecen al área de pintado. En la última imagen se observa el desorden completo en el que se encuentra el establecimiento. Hay materia prima mezclada con pinturas, con herramientas y diversos materiales. Se observa el área de producción donde hay diversos elementos mezclados. En la imagen del medio también se puede observar que hay varios elementos en práctico desorden. Tenemos la materia prima a mitad del establecimiento y que estorba para maniobrar y realizar otras actividades necesarias para realizar un mueble. Por último, vemos mezclada materia prima con el scrap. El área de cepillado de madera está completamente desordenado. Los residuos que se generan al cepillar una madera generan el acerrín y el acerrín se dispersa al estar caminando por las diversas estaciones improvisadas que se tienen. Por último, vemos completamente el desorden de materiales como se mencionaba anteriormente, maquinaria y equipo mezclado con materia prima y scrap. Una vez ejecutado el primer objetivo, seguimos con la ejecución de la mejora SAIDI clasificar. Para continuar con este objetivo fue necesario realizar un inventario con todos y cada uno de los elementos existentes dentro del establecimiento. Como siguiente punto, se realizó el etiquetado de los diferentes elementos para poder eliminar o conservar los elementos de acuerdo a sus características. Se observa el etiquetado de los diversos elementos. Una vez que se etiquetaron, se sigue con la eliminación de todos aquellos objetos que no pertenecen o no son necesarios para realizar el proceso de producción. Continuamos viendo elementos que fueron desechados, entre ellos clavos, material para pintar,
y diversos elementos que no tienen relación alguna con el proceso. Hola, mi nombre es Yesenia Sánchez Leal y a continuación les explicaré sobre la ejecución de Seton ordenar. Colocación de tableros. Las herramientas fueron colocadas en los tableros que se realizaron y cada uno de ellos fueron colocados de acuerdo a las áreas de trabajo que cuenta la Carpintería Pérez, que se mostrará a continuación. Hola, mi nombre es Miriam Aguilar Salinas y les hablaré acerca de la elaboración de contenedores para materiales pequeños. Bueno, para poder ordenar lo que son tornillos, clavos de diversas medidas, pijas, bisagras y demás objetos, se optó por elaborar contenedores o cajones de madera, como los que se pueden observar en las siguientes imágenes. Fueron de madera principalmente porque en la carpintería había pedacería que se podía utilizar. La opción que nosotros decidimos fue hacerlos con este material y quedaron de esta manera. Se hicieron 10 cajones con la finalidad de poder clasificar objetos. Para el etiquetado de estantes y tableros se utilizaron tarjetas blancas, donde se agregaron los nombres de cada uno de los materiales para que de esta manera sea fácil identificarlos y que el operador no pierda tiempo para poder encontrarlos. Como se puede observar en esta imagen, se etiquetaron lo que fueron pinturas, etiquetado de cajones, el etiquetado de herramientas y materiales una vez colocadas en sus recipientes estantes establecidos. Como se puede mostrar aquí, esta imagen ya sale un poquito más claro, donde las pinturas están etiquetadas de esta manera, los cajoncitos. Se optó por la construcción de un almacén debido a que la Carpintería Pérez no contaba con uno. Se determinó un área para la construcción del mismo. Como se puede observar en esta imagen, primero se limpiaron las áreas, se midieron para poder construirlo de la forma más óptima posible. Es de esta manera como quedó. La finalidad de la construcción de este almacén fue para generar más espacio dentro de la Carpintería Pérez. Como se puede ver en este espacio, ya existen más áreas para que se puedan desplazar con facilidad los operadores al momento de realizar cada una de sus actividades. De esta forma quedó, se rodeó de lo que fueron láminas y madera. Se logró acomodar de esta forma lo que es la materia prima. En este caso solo se puede almacenar materia que ya está lista para ser procesada, en este caso lo que es la madera cepillada. Hola, mi nombre es Karina Hernández Pérez. A continuación les vamos a presentar lo que viene siendo la tercera S de limpieza. Al realizar una primera visita en la carpintería se pudo observar que no cuenta con una limpieza adecuada. Se encuentran varios desechos de tableros, triplay, polines, tablas y acerrín disperso en el suelo, como se muestra en la imagen 1 y 2. Para poder ejecutar la tercera S que se hizo, limpieza, se realiza un desglose de actividades que se muestran a continuación. Como primera actividad se elaboraron contenedores de basura. Se elaboraron dos, uno es para la basura orgánica y otro para la inorgánica. Estos son elaborados con la serie de tablas que el señor nos otorgó. En las imágenes se puede observar el proceso de elaboración de cada contenedor. De igual manera se presenta el uso. Hola, mi nombre es Ángeles Carranza Guerrero y continuando con la limpieza, se prosigue que ya teniendo la ejecución del orden, se hace una limpieza del área total de la carpintería, empezando por la eliminación de materiales innecesarios hasta la limpieza de las áreas de trabajo. Una tercera actividad que se implementó fueron los roles de aseo para las áreas de trabajo. Estos se van a llevar a cabo después de cada turno laboral. Principalmente se va a implementar para evitar que las herramientas o las máquinas que se utilizan para el proceso de elaboración de muebles sufran un deterioro a corto plazo. Continuando con la limpieza, después de cada turno laboral se realizará una limpieza de la maquinaria con la finalidad de aumentar la vida útil de dicha máquina y evitar el paro de producción por posibles averías. Para esta actividad los encargados a llevar a cabo son Máximo Pérez, Néstor Pérez y David López, que son los trabajadores en la carpintería. En este caso van a identificar todos aquellos fallos que se puedan presentar dentro de la máquina. Para cumplir con las actividades antes mencionadas y llevar un control sobre ellas, se van a utilizar la hoja de verificación y de limpieza, las cuales permitirán verificar todos los problemas o fallos que se puedan presentar dentro del proceso de producción. Hola, mi nombre es Máximo Antonio Pérez Tadeo y en esta ocasión les estaré explicando un poco de lo que es la estandarización en la Carpintería Pérez. Situación actual de la Carpintería Pérez en su distribución de las áreas de trabajo. Seiketsu, estandarizar. Estandarización en el taller. Se puede decir que existía una gran problemática en el proceso de elaboración de cualquier mueble,
debido a que no se contemplaban medidas, por ejemplo, de tablas de máquinas para la realización de los muebles respecto a la creación de algún mueble. En la parte inferior se puede ver el layout, que se tiene todo junto, no se tiene una distribución estratégica para que puedan los procesos estar de una manera más eficiente. También en la parte superior derecha se mira como un poco de cómo estaba distribuido el taller, que no se tenía casi espacio para caminar, estaba todo desordenado y no tenían una buena distribución. Ejecución de Suiketsu, estandarizar. Importancia de estandarizar. Estandarizar es una parte fundamental para todos aquellos que desean poner en orden, en control sus negocios, o en este caso talleres como es la Carpintería Pérez. Es importante estandarizar el área de trabajo en la carpintería debido a que abarca un espacio muy pequeño y por lo tanto pues se tiene que generar una buena distribución para la creación de sus productos y que no tenga ningún problema como anteriormente los tenían. Yo soy Rodrigo Vidal Martínez García y a continuación les presento el layout actual de la Carpintería Pérez, determinando las áreas adecuadas como medidas exactas y pasillos donde se transportará la madera, determinando también un almacén que se implementó en el nuevo layout. Se delimitaron áreas de trabajo, pintando el suelo de color amarillo, quedando 1 metro entre línea y línea, esto como lo establece la NOM 01 y 026. A continuación, en las siguientes imágenes se presenta el antes y el después de dicha actividad. Se realizó un programa de limpieza, delimitando el área, los artículos y los responsables, así como la frecuencia en que se llevaría a cabo dicha limpieza. Mi nombre es Jonathan Tadeo Fernández José. Ejecución de Shitsuke. Disciplina. La disciplina se puede tomar como un reto muy importante y puede parecer algo simple, pero este es el punto clave para que la filosofía completa, contando las 4 S anteriores, se desarrollen satisfactoriamente. ¿A qué se refiere esto? A que si no tenemos una disciplina correcta, no podremos repetir las S anteriores. Entonces, ¿qué significa disciplina? Generar hábitos para cumplir y generar un buen orden dentro de la empresa. El seguimiento. Para mantener el control, vamos a realizar una hoja de verificación de las 5 S, específicamente diseñada para la Carpintería Pérez. Aquí nos va a permitir que el encargado va a realizar reuniones, van a ser 2 reuniones por semana para ir explicando cómo deben limpiar, cómo deben acomodar las máquinas y cómo las deben utilizar para evitar un mal funcionamiento o que se lleguen a descomponer. Aquí se presenta la hoja de verificación de las 5 S. Vamos a ir revisando la primera S, si se clasificó de la manera correcta, también si la limpieza está hecha de manera eficiente. Al igual que estandarizar, si hemos mantenido las delimitaciones de las áreas. Y el último punto es que si se han cumplido las 4 S anteriores, podemos finalizar la hoja de verificación. Uno de los puntos finales dentro de nuestra metodología es el análisis de resultados. Esta tabla se desarrollan diferentes operaciones básicas que fueron sometidas a evaluación, en la cual mencionamos un antes y un después de la implementación de las 5 S. En la primera de ellas, tenemos el traslado de la mesa de trabajo a almacén en un tiempo que antes se tardaba 10.08 segundos, ahora se tardan 8.43 segundos. Cabe mencionar aquí que tenemos 2 factores muy importantes, que es en el traslado de la mesa de trabajo a la sierra de inglete y a la sierra de banco, ya que como observamos dentro de la metodología se diseñó una mesa que pues eliminó estos traslados innecesarios hasta la máquina, en la que se agrupó máquina y mesa de trabajo, por lo que solamente se mencionan y se pueden tomar en cuenta algunos movimientos como un giro, como una inclinación, en la cual desglosamos que se dan dentro de 3 segundos. Y en las siguientes operaciones se trabajan ya lo que fue la ubicación de brocas,
la ubicación de herramientas y el cepillado de madera también se logró disminuir a promedios muy favorables. Y como conclusión final de este proyecto, bueno, pues podemos decir que dentro de la aplicación de la filosofía de 5S dentro de la carpintería se obtuvieron grandes resultados favorables para el proceso. Las cuestiones de orden, de limpieza, de seguridad, de estandarizar los espacios generan que la carpintería puede ofrecer un servicio al cliente un poquito más agilizado, y bueno, pues de una forma u otra beneficia tanto al cliente, tanto a la persona que elabora los muebles.